Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorár uggwá bái aijja ARN TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 6 tarík, 7 mac, 2025. Aijja kissú bidecór hóbor loi oriyó onorár muúntu zeddúr fari eddúr hoiyúm bóli acá gorír. Foóila sáator modé Bangladecór modé ziín néki íngilla Bangladecór hókumotor torfóttun ziín néki Bandorbonor modé Mog ókkolóre oparecón ókkol solail de asé, itará becadí ar íngilla Samma ar ziín néki Marma, KNLA, baade Kucón zibá asé, itarár torfóttun becadí ar íngilla Bangladecór uore hámla goríbolla bóli óre mumikká toiyari lodde yiánoré yó zana giyé. Aró ítarar torfóttun becá-becí íngilla Mog ókkolé íngilla ziín néki Bangladecór hókumote ziín néki taráre íngilla tará trading gorá de malfottor súro saman ókkol toiyari goré de bana de, iínoré zettór modé tarár torfóttun kabza gorí felaiyé. Ar ehón zettór modé taráre ham iínor uore gurutto node, goittó noder, yiánolla bóli óre Mog ókkolé hórtalot lamedde yiánoré yó zana giyé. Ar íngilla Bangladecór hókumotor torfóttu añára Bandorbonor modé dóa naikán sorir modé íngilla hókumot honó, íngilla Bangladecór hókumot góli óre íngilla honóggua manúicoré añáráre íngilla hóraf gorí nofaríbou, dóri nofaríbou, oparecón solai nofaríbou bóli hoi óre yó íngilla Bangladecór hókumotoré kissú ziín néki Mog ókkol asé ítarar torfóttun íngilla zuab dedde yiánoré yó zana giyé. Aró íngilla zodi mumikká íngilla zodi manúic añárár ziín néki koum asé iínor uore ítara zodi becá-becí íngilla oparecón soladde ói tákile añára yó tará loi óre mukabela gorím bóli hoi óre ziín néki híngilla KNL Kucón zibá asé ítarar torfóttun íngilla zuab dedde yiánoré yó zana giyé. Aró íngilla BNPr hókumotor torfóttun ziín néki Awami Ligor ziín néki neta ókkol ar íngilla hókumot ain ókkol solail de asé Bangladecór modé, ítaráre híngilla hókumotor torfóttun dóri óre zaibou bóli íngilla wada namakkán diyé de yó dahá giyé. Ar yar baade Mog ókkolóre ziín néki Bormár modé ítara ziín néki Musolmanoré maribólla malfottor ókkol oinno oinno decóttun íngilla modot loi óre ziín néki Bormár modé mal ókkol fathádde ar ítararé hána fina fathádde, iín beggún bondo goríbolla bóli óre hókumotor torfóttun ezazot diya giyé de yiáno zar. Yar baade ítarar torfóttun mumikká BNPr hókumotor torfóttun ziín néki Ruáingga rifuzi ókkolóre toitta firidom gorí diya zaibolla bóli óre ar hókumotoré mani loibolla bóli óre mumikká hítarar torfóttun ziín néki Arkanor bútore tará Ruáingga ókkolóre fúañti sáñt táki óre ham ókkol gorí zaibou de yiánoré tarár torfóttun dibelak goijjé de yiánoré yó zana giyé. Ar Bangladecór zonogone pablike hoódde ítarar dec ítarattú luwa foribóu. Añára zodi ítarar Ruáingga ókkolóre eçé zodi buágara buágara zodi hábai hábai zodi añárár pablikor uore honókkan mumikká hóti óit fare, ar íngilla tará dhuáñr dhuáñr goillé noóibou, ar tará decór modé taráre wafes átiyar diyóre, trading diyóre, íngilla defeçonnán becá-becí yián biyótot dekér, ar íngilla hítararé íngilla trading loiyóre, tarár dec tará loggúa bóli hoi óre yó Bangladecór pablik ókkole yó hókumotor torfóttun hotá yiánoré tuli dóijje de héntun zana giyé. Aró íngilla zomati lidar ókkole becadí ar íngilla tará ehón BNPr hókumotor fúañti táki baade yó ar íngilla Ruáinggaré tarár decór modé taráre defeçáibolla bóli óre duniyai intarnecenal levelor hái kominicon foijjonto íngilla ham ókkol gorí zaibollá íngilla Dhakar modé íngilla foóru 7 tarikor modé íngilla boithók uggúa, dhoóñr miting uggúa, kongres miting óibo de íbar modé íngilla Ruáinggar baabute hotábattára tuli dóijje de yiánoré yó zana giyé. Ar yar baade ziín néki íngilla zibá néki Hálda Ziyar fua zibá Tarik Rohman asé, ítar torfóttun híngilla ziín néki Bormare dua, ar íngilla ziín néki Cinare, ar yar baade Raciyare, íngilla becá-becí híngilla híbar torfóttun dawot diyóre, ar íbare híngilla mumikká Ruáinggar mosolla yiánoré din bodin hóraf ói aiyér, ar íngilla ítarar decór modé ítararé defeçáibolla buliyóre Tarikur Rahámanor torfóttun muúmikká tarálloi boiçókot boiyóre hotá yíanoré hámahá zolti íngilla tará decór mazé taráre defeçáibolla buliyóre muúmikká kucíc gorát táibo buli hoiyóre hoódde yíanoré yó saf gorí zanai giyé. Ar yárbaade Ostréliyar Praim Ministaror torfóttun ziín niki híngilla Ruáingar híngilla hána fina loiyóre, dabai cúk loiyóre, híngilla Folostinor modé dua Gázar modé ziín asé, iínor modé beca diyar híngilla 50 dholar foijjonto Ostréliyar Praim Ministaror torfóttun modot goríbar acá asé buli hoiyóre híngilla tarár UNHCR-oré riport diyé dé yíanoré yó saf gorí zanai giyé. Ar yárbaade ziín niki híngilla Ostréliyar Praim Ministaror torfóttun híngilla sairgán decór modé híngilla híbar torfóttun modot goríbar acá asé dé yíanoré yó kissú UNHCR-e tarár informacon mutafek zanai giyé. Ar yárbaade India, híngilla Borma, ar Folostin, ar Bangladecót, ar éçe bútore Bormaye nam dóijje dé héçe yó híntu zanai giyé. Ar yárbaade ziín niki híngilla Ostréliyar Praim Ministaror torfóttun becá-becí rifuzi óiye dé ítararé becá-becí duniyaittún híngilla modot gorá goríyoré zonnán becá-becí biyotor buli hoiyé dé yíanoré yó zanai giyé. Ar híngilla ze kessú ziín niki híngilla Afrikar zibá niki Ibrahim asé, ibár torfóttun híngilla Pakistanor zibá niki Praim Ministar asé, ibá loiyóre, ar yárbaade zibá niki Jarmanor zibá niki Praim Ministar asé, itarár dormiyanor modé mocora goijjé dé héçe bútore Ruáingar zibá niki híngilla híru komandar Ataullah asé, ibáre Bangladecór modé erest goijjé dé yíanor modé furafuri híbar tarár decólla buliyóre, tarár hókolla buliyóre, híngilla ziín niki hátiyar dóijje dé, ar íba uggúa Ruáingar lidar yíanolla buli Bangladecór hókumote íbaré geraftar goijjé dé yíanor modé hámahá furafuri duniyai sáat tákileyó Awami Ligor thaimor modé Bormáre ziín niki híngilla Mog bagi ókkole Ruáinga musólmanor uore din bodin zulúm gorí aiccé dé ettór modé becá-becí híbaye meénnotoré Arkanoré gorí giíl dé yíanoré yó añárár torfóttu zanai giyé. Ar íbaré Bangladecór hókumote geraftar goijjé gorónor zoriya Arkanor bútore loráiyoré becá-becí zari laikké. Ar híngilla ARSA hoóde íbaye ar híngilla becá-becí Arkanor modé lorái becá-becí zari laikké dé yíanor modé híngilla tóile ítara óilde háñthi mujahídor híngilla lidar íbaré zoldittú zoldi eri diyóre tarár decór modé wafes zai fare dé rasta íbaré gorí dibálla buliyóre Jarmanor uddúa zibá Afrikar Ibrahim asé, ibáye híngilla Bangladecór Praim Ministar Dhaktor Yunusor hañsé mocora goijjé dé, ar híngilla Pakistanor Praim Ministaroré yó dorhás goijjé dé yíanoré yó zanai giyé. Ar kiyólla hoilé becá-becí híngilla militari ókkole 2017 sal lóti Ruáingaré jenosaid kof goijjé dé yíanor modé becá-becí lak lak manúic ókkol rifuzi táka foijjé dé hísafe taráttu dec notónor zoriya, taráttu híngilla bol notónor zoriya, híngilla taráttu lidar notónor zoriya, taráre híngilla becá-becí jenosaid goríyoré becá-becí Bangladecór modé rifuzi hísafe zindigi haçabaiyé dé yíanor modé becá-becí tarár ehón fura zindigi gorór buli hoiyóre yó yíano hoiyé dé híntu zanai giyé. Ar yárbaade híngilla Israile Gázar modé Folostinor modé dua becá-becí híngilla Israil ókkole becá-becí manúic mari féler, ar híngilla becá-becí guli faiyar gorér, ar híngilla becá-becí manúic ókkolóre híngilla rifuzi hísafe tará oinno decór modé zaibólla ziín niki tará zargóidde asé, éçe híngilla oto faiyar saronor zoriya becá-becí 300-or uore foijjonto Folostinor uddúa Gázar manúic ókkol mara giyé buli hoiyóre híngilla tará Twitter ekánor modé lekédde, yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Israil koum hoóde íbaye híngilla larái hoóde íbar modé morode yían nosailé yó, kintu hítara musólmanor noctór dó fúrai féledde Folostinor uddúa Gázar modé. Tóile e thaimor modé Amerikane sai táki faijjé dé yíanoré yó zanai giyé. Irane híngilla zuab diyé, Folostinor uddúa Gázar modé ziín niki manúic ókkol mari félor, híngilla añára Israiloré yó mari félaiyum buli hoiyóre Irane dómki diyé dé yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Amerikane híngilla Israilor dormiyanot de Iranor dormiyanor modé larái óile híngilla Amerikane mati uçé, ar híngilla ceasefire ówa foribó en hoiyóre híngilla milamici gorí dil de asé. Yíanor modé aijja Folostinor Gázar manúic mari féledde Amerika hoçé giyé yían en hoiyóre zasé, Iranor president zibá asé, ibáye sual goijjé dé héntu zanai giyé. Ar kiyólla hoilé híngilla Gázar modé becá-becí zettór modé Israile marer, ar yárbaade Irane híngilla aziya tinnúa foijjonto mizail mariyóre Israilor zaga tinnán foijjonto zaga hóti óiye dé. Ar éngila Israili beca beci moijjé dé yiánor yó sáf gorí zanai giyé. Amerikan edde ar éngila Iranor dormiyanor modé muúmikká aiyér dé maicór lótiyoré éngila tará aróbbar larái muúmikká barái zaibálla goríballa bóli furafuri redi goijjé bóli hoiyóre héngila zibá néki Amerikanor Donald Trump e Iranoré dómki diyé dé héntu.